Shalom, man banta kerina perpulungen Tuhan i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen PJJ-nta i bas tanggal 2 seh ku bas tanggal 8 Oktober tahun 2022. Alu bahan ogenta, Job 31 ayat 16 seh ku bas ayat 20, i jenda kari banci sioge bas inganta sada persada. Temata e me kap kubereken deba. Berbicara tentang diakoni karitatif. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinehen i jenda judul kecil kita tentang diakoni karitatif. Diakoni karitatif merupakan salah sada bentuk diakoni yang tertua. Janah enda diakoni karitatif enda pe merupaken i ja kita langsung mereken bantuan kepada orang-orang yang membutuhkan. Kita langsung mereken bantuan nandangi kalak si membutuhken. Misalna, mereken nakan nandangi kalak si kelehen, bage pe ndahi kalak sakit, mpegegehi kalak sakit, mereken baju ntah pe pakean nandangi kalak si la lit bajuna ntah la lit pakeanna bage, umpamana ntah mbaru ia korban bencana alam, lanai lit baju gantina, enda langsung sibereken diakoninta secara langsung, e me dalam bentuk pakaian. Jadi, ras si debanna. Jadi, enda me contoh-contohna, artina memberikan makan kepada orang yang lapar, bage pe mpegegehi kalak si sakit, ikut serta mengunjungi orang sakit, bage pe mpegegehisa janah mereken baju ntah pe pakean nandangi kalak si la lit pakeanna nari untuk ganti bage mungkin karena korban bencana alam. Jadi i jenda perpulungen ni Tuhan, sue ras judulta Kubereken Deba, enda ngajari kita kerina perpulungen i ja pe kita ringan, makana belajarlah kita untuk berbagi dalam hidup ini. Kita sanggup berbagi, kita nggit berbagi, ola min erkiteken kelebihen si lit bas kita. Orang yang memiliki kelebihan tah pe kelimpahan, maka ngasup ia berbagi, itu hal yang biasa. Tapi ketika seseorang hidup pas-pasen, ntah pe kekurangen ia, ngasup ia berbagi, itulah hal yang luar biasa. Jadi i jenda erlajar kita arah kegeluhen Job. I bas Job 31 ayat 16 seh 20, i jenda banci siidah maka uga pengakun Job selama kegeluhenna. Maka nina, "Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak, janah diberu balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba." Perpulungen ni Tuhan, sieteh makana Job enda merupakan orang yang sangat setia kepada Tuhan. I bas kesetiaenna nandangi Tuhan e, siidah pe makana kehidupan Job enda memang ia bayak ka nge kegeluhenna pe. I bas kinibayaken e, dia sadar bahwasana labo erkiteken hebatna maka ia ibereken Tuhan kelimpahan. Tapi dia percaya karena kemurahan Tuhan, karena kebaikan Tuhan, penyertaan Tuhan, sehingga dia mendapatkan kelimpahan. Jadi, i bas sada paksa, reh me mara, ertina reh me perbeben, reh me bencana ku tengah-tengah keluarga Job enda. I ja Job enda, harta kekayaannya juga hilang, anak-anakna pe mate, janah siidah uga kerna ndeharana pe nundalken ia. Job ini, dia sangat baik. Janah i bas ia ndatken perbeben, i ja anak-anakna ras kebayakenna enda kernep. Ia pe sakit ka, ndeharana pe nundalken ia. E maka teman-temanna pe reh ka nalahken ia bage. La kin akapndu seh nge kal mberatna perbeben Job ndai kune e seh man banta? I ja tiba-tiba anakta mate kerina. Harta benda kita hilang semuanya. Sakit ka kita. Pasangenta pe nundalken kita. Bicara kita kapndu bagi Job e ngasup nge kapndu kita. Padahal orang yang terdekat dalam hidup kita setelah kita menikah adalah pasangan kita. E pe nundalken kita. Kondisinta paksana ka sakit e, dahndu secara manusia enggo me latih kal siakap ndele kecewa me bage. Teman-temanta si selama enda pe ndeher kita ras kandu-kandutalah ningen. E pe nalahken kita ka. Dosandu nge bagem kira-kira, salahndu nge Job. Maka reh bage perbeben si la erngadi-ngadi man bandu. Mon-mon kita pe banci ka nge bage ngerana man temanta. Siadili ka mon-mon temanta e me bage. Reh ka perbeben e man bana, reh pinakit. La kin lah erkiteken dosandu nge ninta ka. Padahal orang yang diberkati Tuhan itu, ya, belum tentu lalap sehat me bage. Kadang pasu-pasu Tuhan e reh man banta arah pinakit e ka nge. Arah pinakit e ka ipegegehi Dibata kinitekenta. Adi aku mbarenda, tupung aku sakit nge, makana aku jumpa tuah. Sakit mbarenda aku, saraf terjepit. Kutambari saraf terjepit ndai. La nimai bulanna pe. Kupan denga obat saraf terjepit ndai. Ternyata di situ Tuhan menitipkan seorang anak yang sudah kami doakan, yang sudah kami gumulkan selama 4,5 tahun kami notokenca. 4 tahun 5 bulan kami ertoto ras naras. Ternyata dalam kondisi yang sakit, Tuhan izinkan untuk mengandung. Katakenca man banta perpulungen Tuhan. Ola siakap pinakit e salah sada kutukan Tuhan. Ola siakap pinakit e salah sada hukumen Tuhan. Bisa saja lewat penyakit itu Tuhan ingin memberikan berkat bagi kita. Kami enggo ialoken kami bas jabu kami. Sakit aku, ertambar, ku dokter saraf, ngobati saraf terjepit nge ningen. I je aku natang tuah. Tuhan itu sangat baik. Tuhan itu sangat peduli kepada kehidupanta. E maka ola kal sempat siraguken kuasa Tuhan dalam hidup kita. I jenda Job, bene kebayakenna, bene anak-anakna. Adina anak-anakna enda mate kerinana me bage. Ugahen ia, sakit ia, ndeharana nundalken ia, teman-temanna pe nalahken ia. E maka muncul me pembelaan i bas Job nari. Job membela dirina. E maka i bas ayat 31 ndai jelas katakenna i bas Job 31 ayat 16, "Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak." Erlajarlah kita bagi Job enda me bage. Lit je catatan banna, kalak musil. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah kutulak. Berarti perlu kal kap kalak musil enda isampati me bage. Musil ia labo perban malasna. Lang adi musil perban malasna dahndu ia, enda rukur kang kita nampatisa me bage. Musil ia labo perban malasna. Langa ka kin seh paksana jumpa rejeki bagem kira-kira. Adi kalak musil mindo penampat, la pernah ia kutulak. Janah adi beru balu-balu pe la kupelepas erndele ate. Berarti i je Job memberikan penghiburan, memberikan pergegeh nandangi diberu balu-balu. Banci saja dia mbereken pergegeh arah kata-kata, banci saja mbereken pergegeh alu doa, banci saja mbereken pergegeh pe arah nampati secara materi. Perpulungen ni Tuhan i ja pe kita ringan. Marilah kita belajar guna banci hadir kepada orang-orang yang sedang berduka, bage pe hadir kepada orang-orang yang masih dalam pemulihan duka cita. Hiburkan teman-teman kita yang mengalami duka cita. Nakanku la kupangani sisada, tapi man anak melumang pe kubereken deba. I jenda ngatakenca, makana Job sangat peduli kepada anak melumang. i bas situasi kegeluhenta genduari, mungkin lit ka nge anak melumang sekitar kita, mungkin lit keluarganta anak melumang. Mari bereken perhatian man bana. Ola ka sisiksa anak melumang e. Ola ka siakap anak melumang enda la telap nggeluhna. Tapi di situlah kesempatan bagi kita untuk mengasihi bage pe mperdiateken ia. Kupebelin-belin ia kitikna nari janah kitikna nari kuajari. Di sini bisa kita melihat bagaimana Job sangat peduli kepada anak-anak melumang. Kitik-kitikna nari ipeliharana, iajarina. Sungguh luar biasa, menjadi bapa yang sangat baik. Labo erkiteken darah dagingta maka sikelengi. Tapi la pe darah dagingta perlu nge si ikelengi jelma si deban yang membutuhkan pertolongan dan bantuan kita. Mari kita peduli nandangi kegeluhenna. Adi lit kuidah kalak si mesera geluhna si la ngasup nukur paken perban musilna, minter melas akapna kubahan alu uis mbulu biri-biringku jine, e maka ikatakenna bujur i bas pusuhna nari. I jenda banci siidah bagaimana Job ini sangat-sangat rajin dia untuk berbagi. I bas kelebihenna, i bas kebayakenna la ia jadi kalak si pelit. E maka kita pe si ngaloken Kata Dibata enda. Apalagi kita nggeluh i bas kelebihen, enggo mbue ertanta ibereken Tuhan. Mbue kebayaken ibereken Tuhan. Ola jadi kalak pelit. Belajarlah untuk berbagi. Umpamana, adi enggo mbue kapndu bajunta rumah. Karena orang yang suka mengoleksi baju, langa pe male baju enggo ka kap tukurna si deban me bage. Langa pe merigat enggo ka tukurna si mbaru. Bereken nandangi teman-temanta si membutuhkan, keluarganta. Nandangi kalak pengemis tah ise si idah, si bajuna enggo compang-camping, bajuna la ganti-gantina erkiteken la lit kin si man gantin. Mari berbagi kepada mereka, jangan pelit. Sue ras temata ndai, kubereken deba. Kai banci sibereken deba man temanta? Mere enda labo materi saja me bage. Mere enda banci alu kata-kata, mereken kata-kata motivasi, mereken toto. Mereken pergegeh, mereken semangat. Kubereken deba, kai si lit bas kita, itulah yang kita berikan kepada orang lain. Bagi lagu sekolah minggu me bage. Ketika Petrus ada di bait Allah, seorang lumpuh tangannya menengadah. Harapan sesuatu, lit harapenna me bage. Maka kai nina kapndu Petrus? Emas dan perak tak ada padaku, tapi yang ada kuberikan kepadamu, nina. Maka erdalanlah kam, erdalan me bage bas lagu ndai. Katakenca man banta, apa yang bisa kita berikan, itulah berikan kepada orang lain. Jangan paksa yang tidak ada. Tapi cukuplah si lit bas kita sibereken nandangi jelma si deban. Gelahna banci ernanam nandangi jelma si deban kerna kegeluhenta enda. Kerna kita enggo erkiniteken, ernanamlah nandangi jelma si deban. Sue ras judul kecilta, Diakoni Karitatif. Diakoni yang langsung memberikan bantuan. Orang yang tidak memiliki pakaian ganti, berikan pakaian man bana. Orang yang kelaparan, berikan nakan man bana. Me bage. Orang yang sakit, datang mengunjungi dia. Orang yang berduka cita, datang, dampingi dia, hibur dia. Langsung aksi nyata me bage. Jadi i jenda ndai siidah uga Job peduli nandangi anak melumang. Peduli nandangi diberu balu-balu. Kita pe selaku warga GBKP si genduari ngaloken kata enda. Mari kita peduli kepada anak-anak kita si tading pe i bas panti asuhan. I bas Panti Asuhan Gelora Kasih perlu siban aksinta guna nampati ia. Bage pe orang tuanta si tading i bas Sukamakmur. Janah banci ka sibereken bantuan pe nandangi anak-anakta si tading i bas Alpha Omega, keluarganta, senina turangta yang memiliki kebutuhan khusus si tading i Alpha Omega. Berikan aksi nyata kita untuk membantu mereka. Memberi bukan karena kelebihan, tapi karena kita sudah terlebih dahulu diberi oleh Tuhan. Dibata enggo leben mere man banta, e maka labo lit alasenta untuk tidak membantu orang lain. Karna Dibata e enggo leben nampati kita. E maka sue ras temanta, kubereken deba. Kai banci sibereken, berekenlah deba nandangi jelma si deban. Adi toto nca banci toto, adi bajuta si lanai ipake kita tapi masih layak pake nca banci, itu kita berikan. Adi bukuta banci sibagiken nandangi jelma, bagiken buku kita nandangi jelma si deban. Lit buku bekasta, hobi ia baca, bereken. Apa yang bisa kita berikan kepada orang lain, mari kita belajar untuk berbagi. Labo sen saja, tapi kata-kata yang positif, waktu kita, e pe banci sibereken. Kita selaku anak beru, tenagata sibereken i bas kita erkerja kalimbubuta e, me bage. Lit kemalangen i bas anggota perpulungenta, tetangganta. Sitemani ia sanga berdukacita, enggo pe berdukacita, siulih-ulihi ia. Pendampingan kepada mereka. Ketika mereka berdukacita, bage pe pemulihan dukacita, kubereken deba. Apa yang bisa kita berikan, berekenlah nandangi jelma si deban. Kita selaku kalak si erkiniteken, labo berarti kita tidak terlepas dari persoalan dan masalah. Belajar dari kehidupan Job. Job orang yang sangat patuh kepada Tuhan, ia bayak ia. Tapi ketika Tuhan mengambilnya semuanya, i jenda banci siidah uga Job tetap setia nandangi Tuhan. Kita pe bage ka. Banyak ujian-ujian. Mungkin kita sakit, ndeharanta sakit, perbulangenta sakit, anak-anakta sakit. Secara ekonomi kita mengalami kesulitan. Mungkin pekerjaan kita la naik-naik, bage-bage lalap. Mungkin usaha kita jalan di tempat. Tapi i jenda isingetken man banta, tetaplah erpengarapen nandangi Tuhan. Jangan ragukan kuasa Tuhan. Karena kita percaya Tuhan itu tidak pernah terlambat untuk menolong kita. Adi senen endingna kegeluhen Job enda, kesetiaanna nandangi Tuhan, dua kali lipat ibereken Tuhan man bana. Tuhan itu peduli nandangi kesetian Job enda. Maka kita pe anak-anak Tuhan, genduari mungkin erbage-bage persoalenta, erbage-bage perbebenta, percayalah kita, kesetiaan kita kepada Tuhan akan membawa perubahan secara totalitas dalam hidup kita. Tek kita sada paksa Tuhan akan memulihkan situasi hidup kita. Tek kita sada paksa Tuhan akan mengembalikan semuanya yang sudah hilang dari kita. Mungkin saja sakit penyakit, tapi di si enggo mate me, lanai kai pegeluh Tuhan guna man banta me bage. Tapi yang akan datang denggo, kita denggo kenca tadingken doni, jumpa ka kita denggo ras ia kerinana. Kekelengen ni Tuhan, ola raguken kuasa Tuhan. Percayalah kita, sada paksa Tuhan pasti mereken kemalemen ate man banta. Amin gia genduari mbue perbebenta, mbue masalahta. Tapi tek kita, keleng ate Tuhan labo pernah nadingken.